Tes satu dua tiga, tes satu.
Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah pasahato tu sude ruas. Suasongoni tamu naro di bagasa tikion. Suasoni manang dihamu amanami do inanami. Natongongon di tikion di bagas tabe mengikuti perminggota di bagasa sadarion secara live streaming. Horas marihita selamat mengikuti perminggu di Tikion. Tapuji matuhata marede mahita siap buku ede nomor 20 tolu ayat syara sahat roh di ayat tolu. Mar hite-hite goarni rebata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tondi perbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Ise do na jari nakok tudolo ni Jehovah, jala ise do na jari jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak pertangan na lidang doho na yasroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pardengkan basa na sumurung,
Namar pungudo hami rison mangido tuho sian nasa rohanami. Sai tabai maha porsiaon nami jala hapergugoi hami. Asa tarulaon hami parangin adenggan songon na pinangido ni roham sian hami. Sai ramoti rodi hasusuda ni bohal nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 27 ayat 1 dot ayat 2. Tangion hamuma pati ni debata ima pati paonopon. Pati paonopon unang ho mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa namangulu. Ikon roha panguluhon do rohata dinasa namangulu. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tu debata lao mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Mari dehita sia buku ede nomor 626 ayat 1 dot ayat 2. Oh
Rato poti ma dosatta nagurangi tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para siroha jala pertalup ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sama sude dosa nami dang adong nahu pasangan hami dukon asini roham hati goran na pinatupani anakmu do nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema baga-baga taringot tuaka dosata. Isebe mangaluhon akka napi ni debatado mamitori. Ise do namadabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holane, naung mulak mangolu do, jala disiamun ni debatado ibana mangodion hita. Hasangapa ma di debatana di kijang. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 132 ayat 1 ayat 2.
tangion hamuma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Heber 10:2 mamukka maisian ayat 10 alu saha rodi ayat 20 sia tajahama mertukang sori aidang tertaun aidang didapatun hamu na terjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon manang hahulomon rodi haba-haba airang tertaun na sira paksai namadok molodais dorbia tudolok ikon mate i dangguran alai di dodol sionido didapatton hamu dohot hutani rebata na mangului ima Jerusalem na di Banua Gijangi dohot suru-suruan na marloksa-loksa ima luluan pesta boloni dohot Yesus Pangulu ni perpadanan na ibarui dohot mudar ni namangurasi parsuara na rumenggan unang mudar ni si Abel tano odo di hutur suarana ujui alai anggonwai merbaga-baga do ibana songonon sahalinari do au makuturi dada holan tano on do ma Banua Gijangi di baheni mauliate marohata ala tajalo harajaon nasos terhutur marhite-hitei do gabe hita parhalado halomoan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton ima sahakna martua mana tumangihon hata ni debata jalana upeopsa amen marede mahita siabukwede nomor 133 ayat 2 dohot tolu. Joy.
tahatidakkon ma hata porseautai songon nani hatidakkon ni dongatta saha porseau di sadok pertibion rakma hita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana ni tubuon ni si Maria na gabe-gabean seton di perbadia andora so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubuon na toru dung ditanom na mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun di debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosa ni disima ibana pa imamulak sogot tu tano on manguhumi halak na mangulu do namate au persea di ton di perbadia jalaros sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dihatai namandok mula ngulu dia paculu do dihanguluan no asaro sudah amen. Tapi kema kor lansia
tabegema titing namasa rimingguta sadarion. Horas marita salhutna lau patakas so tikting dihita di mingguhon dohot minggu nanengro. Mingguta di minggu sonari minggu pasapuluh dung trinitas. Hadaulatun nahinalomohon ni debata. Hadaulatun nadihalomohon ni debata. Bahasa Indonesia na ibadah yang berkenan kepada Allah. Di lembaran kedua, Kononia 2.1 Sermon Perhalado. Sermon Perhalado pada hari Selasa tanggal 23 Agustus 2022 masuk pukul 17.00 WIB. Sermon Week pada hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 pukul 19 WIB Inganan Week 5 di Jabuni Nyonya Situa J Simangucong Boru Simajutak Sisangkan. Hari Kamis tanggal 25 Agustus 2022 pukul 19.00 WIB Week 6 di Jabuni SM Sitopul Boru Sipahutar Taman Akasia Bulog E nomor 12 Padalarang. Marturia 3.2 Persembahan Bulanan. Pada hari ini Minggu tanggal 21 Agustus 2022 dalam setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Agustus 2022. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan pelayanan di gereja kita. 4. Diakonia. Pemberitahuan 5.1 Berita duka. Pada hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Roni Tambunan almarhum, lahir tanggal 6 Mei 1971, tutup usia 51 tahun. Meninggalkan dalam kurung Nadihembaluhon istri Uli Marubuk Pandiangan beralamat Jalan Kebon Kelapa nomor 36 Wik 3. Pada hari Selasa tanggal 16 Agustus 2020 telah dimakamkan di TPU Kerkop Uli Gajah Cimahi. Dan gereja kita telah memberikan uang duka diakoni sosial Huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Pemberkatan nikah warta pertama dan kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Daniel Zakaria Simanguncong, putra dari Bapak Rusli Halomoan Simanguncong almarhum, Ibu Juari Boru Silitong almarhum yang beralamat Jalan Sukimun nomor 43 Cimahi, anggota Jemaat AKB Jalan Lurah Cimahi Wik 1, dan saudara Lensia Priska Buru Gultom, putra dari Bapak James Gultom almarhum, Ibu Tiarni Buru Simatupang yang beralamat di Jalan Babakan Irigasi nomor 165 Bandung. Anggota Jemaat GKPI Gereja Kristen Protestan Indonesia, Jemaat Khusus Liung Bandung. Rencana pemberkatan nikah pada hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022 di HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk pukul 9.30 WIB. 5.3 Perubahan jadwal sermon seksi lansia. Sesuai dengan permintaan seksi lansia, pelaksanaan sermon lansia yang selama ini dilaksanakan setiap hari Selasa diganti menjadi setiap hari Jumat masuk pukul 10.00 WIB. Maka perubahan tersebut dimulai pada hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022. Songonima tikting dihita di mingguon, mulai tema di dibata, mulai tema saluhut na horas ma. Marede mahita siabuk kuede nomor 624 ayat sada uhut papungun pelean perjolo.
martangyang mahita. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti, ate-ate dahot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhut na, lasongonido ng ama namin na nami, na marminggo marhiti live streaming, oras madihamuna, di dia pe amang dohot inang nang naposobulong maringanan. Hata ni tuhata nagabe jamita di parsaurata manogoton ay manatar surat di Jesayas 50 ayat siabe 1 ayat 14. Jesayas 50 ayat siabe 1 ayat 14. Songonon ma didok disi tapay hutihut ma di bagasa rohata. Molo di paholako siya tonga-tongam pangarupaon, turu-turu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton. Jala dilehoko asiniroham tuna male. Jala dipasabab ho rohani nadangol. Jadi bicar mahati urunmu di bagasan hahulomon. Jala hagulaponmu tudotcon hos ni ari. Jadi sadi saitoktong ma togu-toguon ni jahubaho. Jala pasabamon na roham di akka inganan narahar. Jala papiron na holi-holim. Gabe tudotcon porlak na siniram doho. Jala songon mual na sodung marsik. Jadi paulion ni akka anakmu ma akka pasi-pasi sian narobi, patidangonmu ma akka ojahan marsudut-sudut, jala guaron ni halak maho si Pauli akka riga, si Totas akka dalan balobung, asa hainganan. Molotung ditait ho patmu sian ari sabat, mangulahon lomo ni roham di ari habadioku, jala di guarho ari sabat, ari hasoloan, marmulia di akka jolma nabadia di Jahoba, jala di pasangapo ibana, unang di ulahoko akka dalanmu, unang di hutihutolo mo ni roham, manang marhata rari. Jadi, marlas ni roha mahomida Jahoba. Jala au manogunoguho di atas ni akka butul-butul ni tanoon. Jala parmudumudok kumaho marhite-hite parjabaran ni si Jakob opumunay ay pamangan ni Jahoba do madok songoning. Olat ni ido anggo sahatna. Jala topik ni mingguta di bagasan sadarion songon naong tajaha manang natabigi nakiningan di warta jemaat ima hadaulaton na hinalomohon ni debata manang di hata Indonesia didokon ibadah yang berkenan kepada Allah. Hamuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus nian anggo taringot tu peribadahan nunga jot-jot taulahon. Jala molo manaringoti hita taringot tu peribadahan hampir tiap hari dohita amang doh tamunak kainang patupahon hadaulaton manang ngolu peribadahan. Jala di bagasan nii
boy maguarata bahwa itu adalah sebagai rutinitas kita. Tajaha misalnya buku pajonok manang na adong kiriman-kiriman renungan-renungan na satu weata baik secara personal manang na grup dot akala na asingi boy matajaha di si akka hatani debata jala martangya kita jala maredehita ima soon rutinitas ta di bagasan jabuta ganup ari martangyang manogot martangyang nang borngin patupahon akabuku-buku PHD na songonido nang hita di tonga-tonga ni huriyain di tonga-tonga ni huria totunak kiningan di natabege akka liturgi-liturgi sahat siyan namamuhay tu bagasan jamita di bagasan tikion imana di guaran na liturgi ritual liturgi peribadahan na totunak kiningan di bagasan liturgi peribadahani manang na liturgi rituali totu tersentuh do rohata jala boydo pahamata apalagi di tikina manopoti dosa ita ahama na taulahon tutu di bagasan na samingguon tatopoti may di bagasan tangyang na manopoti dosa na hamuna akamanami dohot inanami nianda dahula di gereja hita na beribadah dohot do memang hita ate amang inang beribadah isarana sermon kategorial manang sermon ama, sermon ina, sermon lansia, sermon remaja, manang nana poso bulung. Boydo hita beribadah nang di permargaon. Boydo hita beribadah nang di tonga-tonga ni lingkungan, manang na di dia hita tinggal. Boydo nang di tonga-tonga ni acara arisan marga. Itu ndak masalah. Itu bagus untuk menopang kita manang na mempertumbuhkan haporsiota tu adopan di debata. Bahkan kita menggali hatani debata boydoi marhiti akka perkumpulan apakah itu perkumpulan pensiun manang na perkumpulan di kantor manang na perkumpulan di dia hita beraktivitas totu saya dimulai do ngolu peribadahan alani hamuna akamang do tamuna kainan molo nakiningan digorahon topik ni mingguta sadarion ima hadaulaton nahinalomohon rohani debata manang ibadah yang berkenan di hadapan Allah totu berengot tado sian latar belakang ni turpukta sadarion buasa dikritik debata ngolu peribadahan ni bangsa Israel mangihuton Yesayas 50 ayat siabe 1 ayat 10 opatin puasa dikritik jala molo tajaha amang dota munak kainang marhite Yesayas bidu sada ate sapero di dokon debata amang dota munak kainang magigiau mida peleammu ya molo tajaha buku Yesayas bidu sadaon bidu sada ayat 10 sadayate 1:14 sapero magigi debata mida pelean ni nasida totu berengot taro sian konteks sosial ni nasida di bagasan turpuon ada apa sebetulnya
kehidupan peribadahan ni bangsa ni debata. Anggorona sida tu bagas coroi, soi nama tetes na, soi nama uli-ulina, soi nama baga-baga na, soi nama baga gateng-gateng na, jala baju na pe soi nama uli-ulina, jala dada holan di baju na, sude aka perhiasan, sude dipakai. Enggak masalah. Alai hamuna kamang do tamuna kainang na dikritik ni Jehovah sian ngolu peribadahan ni nasida ima ibadah ngolu siapa rido na dikritik ni Jehovah manang na dikritik ni debata dang saurdot haulion ni nasida di bagas coro nang di luar ni bagas jor. Hirasongon penampungan ni Ahmad Dohonon bagas joroi. Hirasongon laundry ma maula dalam konteks turpuk ini sehira laundry ma bagas joroi di patupa nasida. Dang dihangoluhon nasida hatani debata. Alai sai si paula-ula do nang parngoluan na si ganop ari. Muna kadongan sa porsyon di baga sa turpuk ta sadarion. Kita bisa menyimpulkan ternyata ada dua ibadah dalam kehidupan kita. Na parjolo ima ibadah yang bersifat ritual, manang na liturgi na bersifat ritual. Imana taulahon ganuk manogot doh borngin, imana taulahon satu bagasan narohi tatu bagas coroon. Bahkan na taulahon di kantor, manang na adong perhimpunan ni akaama ina na pensiun. Tapatupa misalnya peribadahan sehari sebulan manang na aktif do pehita karejo tapatupa persekutuan doa tapatupa peribadahan ndak masalah alai di dia dona dipermasalahkan nak kiningan imana tabereng di bagas turpukon liturgi kehidupan ninasida sehari-hari do dak saurdot haulion narona sida tu bagas coroi dohot tu ulau nina sida si ganupari ayaurwa diula nasida si ganupari marhite latar belakang ni turpukon ternyata godang akasiocok mudar nasida tangna menghisap darah ada secara fisik na dimaksud na alai akka socok mudar na sida di doko di bagas turpukon ima nunga disedot akka nahurang di tonga-tonga ni akka napogos ngamar pogos alai diocok dope mudara nahamuna kadongan dada holani ngolu si paula-ula ni nasida ima mereka tidak berlaku adil bahkan raja-raja bahkan aka pemimpin-pemimpin di tonga-tonga di nasida idau do uli rupana idau do uli pamakena alai di bagasan liturgi kehidupannya tidak mencerminkan bahwa dia adalah anak-anak Tuhan. Jalan mangiut museng natabereng di bagasan turpukon ima panggosa-gosa nasida. Panggosa-gosa. Alanido hamuna kamang doh tamuna kainang di bagasan liturgi kehidupan ta di pakulingi turpukodo tuhita sejauh mana kehidupan peribadahan kita di tonga-tonga ni huriai
di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga di akka parulautan. Ngata merdekahon halak, songone denilan sion ati amanginang masayuli, jala bajuna pe berlambangkan keberanian ya. Berlambangkan keberanian donasida warna merah. Sudahkah kita memerdekakan orang? Aidiyokon nasida nakinya lansiai bahwa kemerdekaan itu berasal dari Tuhan yang harus disyukuri karena kemerdekaan itu adalah sebagian anugerah Tuhan. Nah saunari nagabe suku-suku tuhita. Sudahkah kita memerdekakan orang? Atau justru kita seperti dalam nats firman Tuhan hari ini? Tagosa-gosa do akana susah, tagosa-gosa do akana tertindas, manang tagosa-gosa do akana somarama na somarina, tagosa-gosa do akana di bagasan penganiayaan. Amang dan inang, marilah kita doakan dengan kejadian-kejadian na menimpa dongata ya Brigadir J di bagasan Tikion. Nian molotapa roha bolotapa ihuti do barita alana ganupari tatotoni di TV amang inang tapai hutihut esa sotong nga maile duhita songon halak Kristen. Ayah kala Kristen do sude na tardok na pelaku-pelaku na disi. Hape tardok do hita sa sitong na aka pelaku-pelaku kasih. Ido kana manginang Kristen identik dengan kasih. Hape tahancur hon mai di bagasan partikianon. Ya, hai dia duda. Ya na didokok kamu na. Kristen itu diidentikan dengan kasih. Ido ibadah. Songon ido hadaulaton nani halomoro hani debata. Nah memang danga pala boido pehita masuk secara 100% tunama sai. Alai di bagasatikan tolonglah kita sebagai orang Kristen. Manang ruas di huria amang dohta munak kainang. Ido sasitong nangolu peribadahan. Manang na di dia dosa sitong na ngolu peribadahan na di halomoh rohani debata. Barang ngadong di halomoh rohani debata ngolu peribadahan. Na si Paula ulang. Songo dia do ngolu na si Paula ulang. Dang dicerminkan ibana ngolu peribadahan na di huriaon. Do di liturgi kehidupan na siganu pari. Menyimpang sian kehidupan peribadahan di tonga-tonga ni huriai. Keluar ibana menyimpang sian ngolu peribadahan di tonga-tonga ni huriai. Alanido hamuna akamang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion di paingot dohita bohado sasitong na asa di halomoh rohani debata hadaula tot taon. Bagaimana supaya Tuhan amang inang menyukai ibadah kita saat ini. Songod dia do ibadah yang berkenan kepada Allah. Nian nunga jot tabege hatan itu hatta Yesus natar surat di Matius 25 ayat 40. Manang na ahape diulahoko tu akka anggiko name meton na tuaudui. Ya. Jadi di hitamang do tamu nak kainang molo tadok kodo di roko tuhata manang naaha diulahoko tu akka anggiku name meton na tuau doi lapatan na sejauh mana
kehidupan kita, ngulu peribadahan kita tu akan hurangan, tu akan susah, tu akan sopo somarama, tu akan sopo somarina. Nah, ketika kita berdiri di hadapan mereka, tentu wajah mereka itu adalah wajah Kristus. Wajah Kristus. Jala di bagasan na wajah Kristus nasida. Nangpe bukan secara fisik dan Kristus nasida. Alai boido dohono tak bahwa itulah perpanjangan nih Tuhan di tonga-tonga nih. Ngolutta manang di tonga-tonga ni pertibihon. Matius 25 ayat 40. Manang aha di baheko tu akka anggiku name metan na tuau doi ninna. Lapatanna hamuna akka amang dota munaka inang diajari hatani debata oddohita. Asa salah satu ibadah yang berkenan kepada Tuhan adalah gabe parasi rohama hita. Alaniaha, Allah memang Kristus mengatakan di dalam Lukas 6 ayat 36, gabe parasi ni rohamamu songon amamuna parasi rohai. Jadi dangadong lapatan na molotadok kita bahwa denggad donak kiningan ibadah ibah jagoro nak kiningan korilan siai dinahita taburo bah nak kiningan peribadahan nami di gereja hanguluhon tahanguluhon ma amang dota munak kainang. Alai molo so adong do pertumbuhanna, molo so adong do perbuena, berarti tak tabo ibadai. Alani saurdot do ibadah di tonga-tonga ni huria, do di tonga-tonga ibadah di tonga-tonga ni keluarga. Tidak ada parasingan ni. Dang marasing ibadah di huria, dang marasing ibadah di dalam konteks kehidupan kita sehari-hari. Alang ngolu tahun tardodo ngolu na beribadah. Ayo benda di dokona te amang do tamunak kainang di sada Timotius 4 ayat 7b. Pasomal-somal madirim, ya. Pasomal-somal madirim mangulahon hadaulaton. Latihlah dirimu beribadah. Lapatan na unang magabe ngolu si paula-ula hita. Na beribadah si paula-ula hita. Latih bohado asa saurdot peribadahat ta di tonga-tonga di huriai nang di tonga-tongan di parngoluat tasigan upari. Jala tadok ko nakiningan amang dota munak kainang songon parrohaon ni Kristus ma parrohaon muna di Lukas 6:30 gabe para si ni rohama hamu songon amamuna para si rohai. Ibadah harus kita cerminkan bohado hita buas marsilehon-lehon nang tuaka nahurangan. Esuna tabuan artatay molotong sa triupe artata di baga sa tikyon. Sona tabua berkamu. Sito isedo tahe Raja DL Sitorus ate. Berkamu si tedi pardede. Esuna ibuan ni tu toruni tanuing akan adong di ibana. Tetapi melalui peribadahan kita sehari-hari, ngolu na beribadah kita dalam konteks kehidupan kita sehari-hari,
Tuhan mau menuntut kita gabe para sini roha mahamu songon amamuna para sini rohai mula dong dudah nari hita dang dipaksahon molo memang dangadong nang gua pala tenaga tai nang gua pala rohat tai nang gua pala tanyak tai mangula di bagasan huriai mangula di bagasan ngulutang mangula nang di bagasan todita alani hamunak kadongan sa porsiaon di bagasan turpukonpe diajari dohita asa tapaholang dirita sian pangarupaon ayat sia 1:10 tapaholang ma dirita sian ngolu pangarupaon na marlapata dari hamunak kamang dota munak kainang but siap bagasat dirim akan ngolu pangarupaon. Coba dulu condongkan firman Tuhan. Condongkan firman Tuhan dalam kehidupan kita ini. Bagaimana kita saling mengasihi. Bagaimana kita memperbuat yang terbaik kepada saudara-saudara kita. Esona akan belgai kopatu pauta tu akka dongata asaboy hita masih haulungan. Holan talehon pe sentuhan marhite senyumata, marhite keramah tamahata, marhite akka pamakyata. Itu juga sudah mencerminkan bagaimana kita beribadah dalam ritual kita sehari-hari. Jalana parpuri ahamuna kamang dohota muna kainang naneng dohonon ni turpukta di bagasa tikion ima asa tetap ngolut tahun di bagasan peribadahan tahun ngolu peribadahani ikon tetap do marsinodang ayat 10 ayat 10 ikon patu paut tado sinodakta di bagasan ngolu na beribadah songo dia do ngolu na marsinodang songo dia do ngolu na marsinodang marhite peribadahan sigano pari manang na ngolu na marsinodang na di halamon rohani debata marhite hadalaw totta yang pasti amang dota munak kainang bahwa biarlah kita seperti air yang mengalir. Air yang mengalir di dalam kehidupan kita. Air yang mengalir di dalam kehidupan orang lain. Molo air didentik kodoi dengan kesejukan. Molo air didentik kodoi mangalehon kelegaan, ya, kelegaan. Karena itulah air itu diidentikan dengan firman Tuhan. Air yang melegakan, air yang memberikan kelegaan kepada orang yang haus akan firman Tuhan. Jadi molo didokon asa marsinodang mahita songon aek naeng mangalion kesejukan mahita tuhalak na asing. Marhite songo dia do mangalion kesejukan kita tuhalak na asing. Marhite na dengan hita patupahon akka naulitu akkadongata. Jala molotung akadong pe akahahurangan ni dongata. Batot tu songon hadaulaton na di halomor rohani debatasian hita ima ikon gabe marhua mahita mampu memaafkan kesalahan orang lain. Itu juga sebagian daripada kehidupan kita. Dang dipendam-pendam. Ya, dang dipendam-pendam ibana akka hahurangan ni donganna. Dang dipendam-pendam akka hasalaan ni dongata. Alai olo ibana berbuat. Olo ibana memaafkan. Jala salah satu peribadahan yang disukai oleh Tuhan di dalam nas firman Tuhan hari ini adalah mampu dia memaafkan
hahurangan ni akka dongan na jolma. Amen. Martang yang mahita. Marula-kula dohami madok mauliate tuho ali Tuhan. Alanung nga di pakkulingiho hami marhiti hatam na badiyay. Imana hubege hami bahwa ternyata di dalam kehidupan kami adong dua ngolo peribadahan. Peribadahan di tonga-tonga ni huriami manang ibadah ritual dohot napaduahon ima ibadah dalam konteks kehidupan kami sehari-hari. Alania le Tuhan dang di halamor roham asa manipil hamisian ngolu hadaulatoni. Ala di halamor roham do asa saurdot manian ngolu peribadahan nami di tonga-tonga ni huriami nang di tonga-tonga ni pernguluan nami sigano pari. Si pata ale Tuhan madabudo hami tu bagasa dosa. Alay ale Tuhan mauliate ma ala nung adi merdekaho ko hami siya dosa. Marhite nong mate ho humokopami. Marhite naradeho mga leon kemerdekaan di tonga-tonga ni pernguluan nami. Ala niyo di bagasan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 nahu peringati kami di 17 Agustus 2022 hu lapati kami doi na di merdekaho ko kami nang siya dosa jalagabe hodo nagabe parnguluan nami asaboy kami majalo hanguluan na sora suday. Tuhan di baga sa tikyon pasu-pasu maruas ni huriam di dia penasida maringanan jalala si baga sa tikyon taringot dohami ali Tuhan nong jumolo di alapo sahala ruas di huriam ima amat taroni tambunan tutu ali Tuhan molo marsirak kami sian nani haulongon nami masay lungud do pakilalan nami. Alania le Tuhan apulih ma nang ina nami buru padyangan di bagal santikyon asa boy ibana dirgak boy ibana jongjong jala boy ibana ale Tuhan mangula songon na niulahonon ni ibana si ganu pari songon ni mali Tuhan nang di bagal santikyon dinanaing marbagas anak dot boru ni huriam ima si Daniel si mangusong doho si Lensa Priska boru gultom say pasu-pasu marencana ni nasida say homa ali Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni ngolu parsaripion ni nasidai jala boy tutu ali Tuhan mardalan akka ulaon di tonga-tonga ni peribadahan pernikahan nanang sipatu paun ni nasida di bagasan minggu-minggu on ali Tuhan. Alani ali Tuhan posdur hanami na paso-pasoanmu si Daniel si Mangucong do si Lensa Priska Borgultom. Tua di bagasa tikyon pe akama nami inanami naong pasahaton aka pelean na ali Tuhan. Baik pelean ucapan syukur perpuluhan bahkan pelean siganuk minggu na pinasa ni nasida bahkan dalam rangka tahun kesehatian di tahun 2022 on dohot aka pelean-pelean na asing ali Tuhan say pasu-pasu maruas ni huriam na manupaki saluhut na aka peleani leo dia karuas mi pasu-pasu marlopi gadda ali Tuhan marhite aka pangulaon na marhite aka na dipatupani na sida say homa na jongjong di tonga-tonga ni nasida jala say pasu-pasu ng parnguluan ni akaruas ni huriam mulai siyan danak remaja sekolah minggu remaja na poso ama ng ina ng lansya sok songoni matutu ale Tuhan
nang di baga sa tikyon akarwas ni Huriam natungon marsahit baik di rumah sakit manang na secara pemulihan pe tuho mapasat tami nasida asaho mana pamalupon ali Tuhan nang akarwas ni Huriam na marulang tahun di bagasan minggu-minggon ali Tuhan nunga adong hubereng hami di warta jemaat ali Tuhan lasongoni nang ulang tahun pernikahan di ulang tahun pernikahan adong ali Tuhan pitu halak bahkan di ulang tahun kelahiran 30 halak ali Tuhan saya tabay gadjang ni umur di nasida pasu-pasu nasida salu na soksongoni nang ulang tahun pernikahan ali Tuhan saya jong-jong maho di tonga-tonga ni nasida jala gabe ripe sitiruon nasida di jolo nami terlumobi di hadapanmu nabadi ali Tuhan di bagas setikyon utangnya ko kami masalu na tuho terlumobi pembangunan gedung sarana prasarana di Huriamon pasu-pasu panitia perhalado ng ruas ng parsidot nasida manupaki ali Tuhan asa boy jongjong gedung sarana prasarana di HKBP Jalan Lurah Cimahion alani ali Tuhan tuise behami mangalu-alu anggoso tuho ali Tuhan pakulingi ali Tuhan akana patut na boy mga leon asini roha di tonga-tonga ni pembangunan gedung sarana prasarana ini alay ali Tuhan di bagasa tikyon tanya kono nami do saluhut na akanong manubang tanya kono nami do ali Tuhan nang mga leon rohana tu gedung pembangunan sarana prasarana ini jala to karuas ni Huriam ali Tuhan moloholan gogodo moloholan tangiang do molohola tikki do na boy di pasa nasida ipe di hamalati rohanami do ali Tuhan alani say pasu-pasu ma aka pangulan ni tangan nami di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho amin taparade marohata marhite na maredde hita sian buku ede onom ratus siapulu sadaya sada huhut mahita papungu peliat tujolo ima pelayan bulanan dohot pelayan tu kantor pusat HKBP Pasahat na to Jesu sa luhot na monuki
Tatangyakon ma pilihat tatuado pandi debata. Ale debata amanami na di banwa gicang. Horo-haroran ni salut silelo na ringgan dota sa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masyan na nilihon mo tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara mo ti asa huparhasya kami pilihanon. Padibulhon harajon mo dito nga tunga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhitay ti toddim. Asalam tadahami gudang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banwagitjang sa pinurbadi amagwarmo sa rumah rajan mo sa south malamin ruham di banwatawan so na di banwagitjang leon matuhami sadarion hanguluan siapari sa sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan amardo sa tuhami una kami tu gitu pangunjunan palua mahami sian pangago. Baga sadame calo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasar ma damena tu todim. Amin. Amen.